Já, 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 ég fer varlega, ég lofa því. Hvað er báða, við eigum ekki þessu bíl. Bói. Hú, hú, hú. Já, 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 ég er að koma. Jæja, góðan daginn. Nú er aldeilis erfiður dagur framöndan hjá mér, mann. Ég er búinn að fylla bara alla íbúðina hérna að dýrum. Hann er bara frændi minn, sko, hann á alveg rosalega mikið að dýrum. Hann á sko hund og annan hund, tvo hunda. Og hann á páfagauk og einn stóran páfagauk sem er hérna. Svo hann naggrís og svo hann gullfisk. Og ég þarf að passa þetta allt, ég og mamma, sko. Það því að hann þurft að fara til útlanda. Og kemur ekki aftur fyrir ná mánudaginn, þannig að það er alveg brjála að gera hjá mér. Allt í hennu fær maður svona ábyrðatilfinningu, maður þarf að fara að sinna dýrum og þetta er ekkit venjulegt, sko, naggrísinn, hann borðar eitthvað allt annað heldur en hundurinn. Þeir borða ekki að sama. Og gullfiskur borðar ekki heldur að sama og páfagaukur. En lítill páfagaukur og stór páfagaukur, þeir borða svona yfirleitt að sama. Ég veit það, sko. Og svo á frændi minn líka, sko, hérna, píranafiska sem hann kefti í dýraríkinu og þeir borða kjöt. Þeir borða bara pulsum öllu og bara nautalund og eitthvað svona, sko. Maður þarf að grilla ofan í píranafiskana, sko. En gullfiskar, þeir borða bara svona eitthvað svona drasl. Ég veit ekki alveg hvort að það sé nú bara matur eða hvort að maður bara klippi út bara eitthvað blað og gefi þeim, sko. Þeir borða, þeir eru svo vitlausir, sko. Þeir muna ekkert hvað þeir voru að borða bara leiður eru búnir að borða. Það er nú máli, sko, þannig að maður er búinn að læra rosalega mikið gullfiskana, ég gleymi gullfiskunum. Ég þarf að ná í gullfiskana og svo kem ég að vörmu spori. Jæja, heyrðu, þið verða að vera til friðis núna, ég þarf að fara að sækja gullfiskana og þið verða að bíða hérna og það má alls ekki vera með neinn læti. Mamma! Já, meistar! Mamma, hvar eru gullfiskarnir? Jæja. Jæja, hérna eru gullfiskarnir, sko. Hérna eru þeir. Fjögur stykki sem ég þarf að passa. Rosalega flottir, sko. Og hann sagði mér að frændi minn að gullfiskar, þeir lifa kannski til svona 15 ár. Þeir verða 15 ára, þá deyja þeir. Og leiðilt að deyja 15 ára, sko. En elsti gullfiskur sem vita er var 40 ára gamall. Pæliði því. Aldrei séð svona gamlan gullfisk, bara komið skegg og hrukkur. En nefnilega, sko, svo var ég búinn að taka til svona dót, sko. Hann sagði mér, hann frændi minn, sko, að það má ekkit setja hvað sem er út í búrið, sko. Þannig að ég tók svona dót og ég þreif það allt alveg rosalega vel. Þannig að ég ætlaði svona að leifa þeim aðeins að leika sér. Sjáðu, halló litli hestur. Hann getur farið hérna. Strákar. Það er kominn hestur í búrið. Svo er ég með bolta líka. Svo en lítinn fótbolta. Blúps. Getið að fara í fótbolta. Lilli hundur. Hérna. Svona strákar. Og gullfiskar, sko. Hann flýtur bara. Jæja, það er alltaf það. Svo gullfiskar, þeir eru alveg rosalega vitlausir. Þeir eru nefnilega þannig að ef að þeir synda yfir hingað í búrið, þá muna þeir ekkert hvað var að gerast hinum einu í búrinu og muna ekki einu sinni eftir því að hafa verið þar. Og svo synda þeir yfir og þá hugsa þeir, eða hugsa ekki neitt eiginlega, þeir muna ekki einu sinni eftir því að hafa verið hér. Þess vegna geta þeir verið í svona litlu búri, af því að þeir synda bara, vá, hestur, svo synda þeir tilbaka, svo synda þeir, vá, hestur. Þetta er svona eins og ef ég myndi labba hérna. Vá! Wow. Boltaland. Svo myndi ég labba hinga. Svo myndi ég labba tilbaka. Vá! Wow. Boltaland. Kúpa. Nei! Boltaland. Maður væri alltaf að, það væri frábært ef maður væri svona, sko. Þá þyrfti maður bara að eiga eitt dót, eiginlega. Það er nú máli, sko. Sérðu. He-Man. Nú skuluði passa ykkur fiskar. Úps, hann flýtur líka.
Jæja, heyrðu, svo eru það páfagaukarnir. Við mögum ekki gleyma þeim. Það þarf líka að gefa þeim að borða. Er allt í góðu? Jæja, þá er ég bara komið með, sko, stærsta páfagauki heimi líklega, sko. Þessi er alveg rosalegur, hann er rosalega góður og blíður. Og hann getur eiginlega ekkert flogið. Pælið því, það verið með vangi og getur ekki flogið. Þá er nú ekkert varið í það, sko, þá er nú betra að vera bara með hendur. Þess vegna maður oft að hugsa, sko, akkur er þessi ekki fugl ekki bara með hendur, fyrst hann getur ekki flogið. En hann hefði það, ég ætla að það okkur til getið tekið hann út, sko. Fyrst hann getur ekki flogið, þá verður það nú allt í lagi. Maður sjá. Æ, fyrirgjöðu, kallið minn. Hæ, halló. Hæ, ég heiti Sveppi. Hann segir nú ekki mikið. Hann kannski pínur feiminn, sko, þetta er fyrsta skipti sem hann er í sjá. Fyrsta skipti sem hann er í sjónvarpinu, sko. Hann er rosa sæti, vill þau koma og standa hjá hérna, pappa, kottinu út í pappa. Svona, kýtla dálítið, sko. Ef að mamma sagði þetta, maður þá, maður yrði nú ekkert klappaður upp. Sér, já, svona, sko. Nú er þið svona eins og sjóræningi, nú er það bara störfót og lepp. Svona. Kottu, svona, já, stíðu á mig, já, alveg ófeiminn. Já, hann var svona að heilsa, halló. Og svo er hérna vinur hans. Og þessi fuglar, veitir hvað þau borða? Þeir borða bara ávexti og grænmeti og alls konar svoleiði, sko. En það þýðir samt ekkert að gefa þeim bara, veist, það þýðir ekkert að henda bara epli inn í búrið, sko. Maður þarf að, veist, setja það í bita og svoleiðis. Sérðu, þessir eru vinir. Hvað? Oj, hann var að prumpa. Grín. Jæja. Og þessir, sko, ég ætla að tók hvort hann vilji fá smá mat í munn. Ég ætla aðeins að fá smá lánaðan mat hérna hjá þér. Það var rosalega erfitt að vera svona fuglabóndi. Svona. Já, sorry. Hérna. Jæja, ertu mat? Ertu svangur? Sérðu? Hæ. Viltu borða? Já, pínusvangur. Nammi. Má Sveppi líka þá. Þetta er bara besta sem ég smakka lengi. Fuglamatur, sko. Þetta var gott. Þá erum við félagarnir bara búnir að fá okkur að borða, sko. Kottu. Þetta er dáldið vesinn, sko. Skemmtilega að hafa hann í búrinu bara. Svona, inn í búrið með því. Búri! Komdu. Svo er þetta svo mikið vesinn. Svo maður að hugsa um alla þessa fugla, gullfiska og svo er naggrís, sko, sem að er bara... sem að þráir athygli og ég er ekkert að sinna honum, sko. Við þurfum aðeins að sinna honum líka. Komdu. Svona, já. Já, dullu. Hann er sérdeilis flottur þessi, sko. Ha, hérna farðu upp á búrið til vinna þins. Já, eða ekki. Já, eða inn í búrið. Já, eða ekki. Já. Þetta verður góðu dagur. Jæja. Svona, sko. Jæja, þá er þessi komin í búr. Og þeir hérna félagarnir. Og svo er ég með naggrís líka sem ég þarf að passa. Æ. Hann er svo krúklegur. Hérna er hann. Eitthvað stað, sko. Búin að fela sig undir heyi. Halló, já, þannig ertu krút. Já. Þetta er aldrei snöggur, sko. Já, komdu. Ekkert vera hræddur. Allt í góðu. Allt í lagi.
Sjáu hvað hann er krútlegur. Og hann er reyndar alveg skítrættur held ég. Ég trúi því vel. Sjáu hvað hann sætur. Ó, sjáu hvað hann er krútlegur. Hann er að reyna að fara. Bú, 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 bú. Kúsi, kúsi, kúsi. Allt í góðu lagi. Litli naggrís. Já. Hann er að smakka puttan, hann er að bíti puttan. Ó, er það góðu putti? Sérðu alla fiskana? Hérna eru fiskar og hérna er páfagaukur. Halló, ég er naggrís. Ert þú páfagaukur? Úpi gú. Viltu labba? Svona, já. Allt í lagi. Það er skott að fara ekki neitt. Sérðu, svona pökkur og gras. Já, maður þannig að passa þessi dýr, sko, þau, sko, ef hann myndi fara niður á gólf, þá finn ég hann örugglega ekki aftur, þá er hann bara búinn að troða sér undir rúm og bara tínist, sko, og það er ekki gaman að fara að sofa, vitandi það að það er laus naggrís inn í herbyggi hjá manni. Ég get eiginlega að lofa ykkur því. Já, komdu. Svona, skulum gefa hún smá að borða. Gjöra svo vel. Vá, wow, sjáu ekki að diskurinn er stór með með hann. Hérna. Nami, nami, nami. Sérðu. Dífunum bara onni í skálina. Já, svona já. Svona já. Borða. Þú verður að borða. Svo verður stór. Svona já. Nami, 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 nami. Já, svona já, duglegur. Já, hann er að borða. Þá er hann sattur. Páfagaukurinn er sattur. Fiskarnir eru svona alltaf því sattir. Hanna. Sko. Svo bara borðar eins og þið listir. En það má samt ekki gefa þeim of mikið að borða. Því að frændi minn, sko, hann Einar, hann átti einu sinni naggrís sem að borðaði yfir sig. Hann bara borðaði og borðaði og borðaði og varð bara alveg rosalega feitur, fékk hjartáfall og dó. Þannig að það er eins gott að fara eftir reglum þegar að maður er að sinna svona dýrum, sko. Já, og krútt kall. Halló, ég er naggrís. Svona, ekki borða mikið, getið sprungið. Úp, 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 svona, já. Nú ferum við aftur í búrið. Ó, ó, ekki. Jæja, þá erum við búin að sinna svona flestum dýrum. Svo var það hundurinn. Það er líka hundur hérna, ég held að hann sé hjá mömmu. Jæja, heyrðu, þá er ég komið með hundana, sko. Við þurfum að geyma tvo hunda, ekki nóg með það ég sem er naggrís, tvo fuglana, fjóra gullfiska og hunda líka. Þannig að, og þetta er hann húnni hérna. Sjáu þið, ég held nú bara fyrst að þetta væri kind. Sjáu þið, hann er alveg svo kind. Lítil kind, sérðu. Sestu, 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 já, og liggja, já, já, eða bara sitja. Sjáðu, nú sitja þeir tveir, sko. Þeir eru bestir þegar þeir eru sitjandi, sko. Þá er allt voru rólegt, sérðu, og give five, sko, og give me high five, og download, og pum. Þetta eru nefnilega flottir hundar, sko, það er að kenna þeim alls konar. Og ég var, hann er bara svo gaman, sko, því að þessi hundur hérna, hann hefur til dæmis aldrei farið á trampólín. Það væri svo gaman að henda honum aðeins á trampólínið. Sjáu þið, ég ennig blaman er rosa trampólín hérna, sko. Og, sérðu, svo gerir svona. Og, hvað þú, og, þetta er gaman. Það er gaman að vera hundur. Við erum að hoppa. Hoppa, vei. Úhú. Sérðu þið, þetta er nú aldeilis gaman. Ekki fara, ekki fara. Komdu, ekki yfirgefa mig. Já. Komdu. Komdu, hopp. Hopp. Komdu upp. Komdu upp. Jó, komdu. Komdu. Svona, já. Új, új. Vá, hvað er þungur? Þetta er bara þyngsti hundur í Evrópu. Komdu. Svona, já. Svona, já. Há.
Vá, hvað er erfitt að vera hundabóndi. Nú er hann týndi. Nei, hérna er hann. Hérna er hann. Komdu, komdu. Nei, þetta er ekki hann. Þetta er bara kind. Sjáði. Þetta. Þetta er svona búningur. Viltu fara í búning? Komdu í búning. Sérðu, já, svona, já. Viltu vera kind í smástund? Sérðu. Bá! Hundur í dulagerfi sem kind. Bá! Já, komdu. Svona, já. Vá, maður er alveg orðin dauð uppgefin að leika við hundinn. Komdu. Kúri, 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 kúri. Kúri, kúri, kúri. Hoppa, vó. Hoppa, vó. Bá! Nei, ekki geta mig, ekki geta mig. Ég er kind. Svona hættur. Sestu, sestu. Já, og high five. Þarna þekki ég þig.